Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqgar navluf-anr jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Nymq-mr yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr dawqcawq puq-eu lafkhoer, Miqyaer dawqkawq dawqcaf dawqjawr mr ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr gaq-awr nae, yawqnan navluf bosav naeqlaf luf mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-anr uqduq maqtanq-a. Aqyawf-euq guiqlanq-anr maqjaceuq-a. Baenaeq laf-euq, cunaeq laf-euq Miqyaer ghaq-anr maqpov ni, yawqnan navluf yawqha-anr muir-eu ghaq-anr guvguv-aer jawr-awr, lawrpir saevpir luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqyawf nae baetaq-awr, aqdui nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef bidaef gar hawpir naeqlaf-awr, bimr bidzaq bikhawf bidawr naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqjeq mirnae aqdui tsawrhaqzaq-anr teunav nav-aer gaq-eu nga laer aernar, aqdui daef-eu jeq Miqyaer aqyawf-euq saf aqdui-euq narmaer-anr nae bawanr-awr, aqdui-anr yawdaef bidaef laf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer aqyawf daef-eu jeq aqdui khawf daefni, Miqyaer aqyawf daef-eu jeq bifnaeq laf-eu mirnae, aqduimaf khawf saflar tiqjawr-iq shir-eu maqbaw ni yadaef yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui daefluf-eu saflar heusiq shir-eu maqbaw ni yadaef yajawr-eu mirnae, saflar daef-eu lafkhoer ghawrmawr yawshuif parbi dm par-awr, aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav yarzir bijawr laf-eu laer, Miqyaer aqdui-euq jawryar mq khoertav laeqhmq taq-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae Yeqsur-anr janlar-awq. Laeqhmq taq-awq. Maqlaeqhmq taq, maqjan taq-eu tsawrhaq khardaef mawf daef kharmr mawf-eu mrmr-aer daef-awr jirjir nar, daqoq siqbur lanma nawq-anr dawqluf mae de. Miqyaer nawq-euq gharduq jawrduq yawmuiq yawzif yawsar laeqhmq taq-euq khawf, nawr Yeqsur-anr maqjan nar, nawq-euq gharduq nuisar of-eu jeq-aq, jir mae de. Aerkhawf, nymq-mr keuvni maqshir nmr kaq keuvni Miqyaer dawqtawq luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-eu garkawv Jarlif lafkhoer aqdui-anr aq jov-aer maeqnaeq laf-eu nya laer narhaq ma. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq ghawrmawr keuka dawqtawvluf nawq nae bae-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer ghovtsof naeqlaf-eu mae laer, sanqpaq Daqbir Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu aqsurghaq nae bae-euq laer siqduq ma laq? Aqda aqma nae maqngeur-a. Miqyaer nae bae-awr, aqma-euq uqma lafkhoer ghovtsof-awr, tiqsaer tirsaer bitsof bawvler-awr, aqma-euq uqma lafkhoer bighanr lar-awr, nawq-anr bidaef le-eu taefmae. Teumirnae, Miqyaer yawqha-anr aq jov-aer baenaeq laf-euq laer yawqha siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr lof-aer nawq-anr tiq ghaq-iq maqpyeuf dur nya-a. Miqyaer aqdui-anr tiq ghaq-anr tiqjeq-aer, tiq ghaq-anr tiqjeq dzaq-aer guiqlanq bipyeuf-eu mae. Nawq-euq guiqlanq tiqjeq, ngaq-euq guiqlanq tiqjeq, nawq-euq lafsawq tiqjeq, ngaq-euq lafsawq tiqjeq mae. Heulof-aer beugar mae. Nawr nymr tsov nya mae. Aerkhawf, ngar nymr maqtsov nya. Nawr jeqgaf-eu yawr ganr mae. Aerkhawf, ngar jeqgaf-eu maqganr mirnae, myawqyar mrdzaq-eu lafngeuq caeqma baf-awr mr-eu yalaejae mae. Teulof-aer tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr nae bimr-awr, tiq ghaq tirghaq-anr bighoe-awr bitsof tsaf ni, Miqyaer tiq ghaq-anr tiqjeq lafsawq biflaf-eu mae. Lafsawq ghawqmya jeq jav khawf, Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer biftaq-euq mae. Yeqsur-euq gar ghawqmya jeq jav khawf, Sanqpaq tiq ghaq taef mae. Mrdov shardov-euq gar ghawqmya jeq jav-eu khawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf bimr dovlaf-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, saflar paw ya-euq lafsawq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aerkhawf, dawqtawvluf Miqyaer-euq yawsanr nae biflaf-eu taefmae. Sanqpaq Miqyaer-euq gar ghawqmya jeq beugar-eu javmae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq-euq gharduq mr-eu taefmae. Miqyaer gar mr ngae, tiq ghaq tirghaq mrnya-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, aqyawf ghaq aqyawf-anr geur-eu bym-eu nya-eu jeq Miqyaer tiq ghaq-anr nae taef-aer biftaq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr gardanr bicoeq ler-eu gharduq, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf lafkhoer Miqyaer-euq yawsanr tiqjeq-aer jawrluf-eu garkawv siqlar mawrlar-eu mae. Heulof-aer mae. Tiq ghaq nav-anr-aq, yawmuiq yawdoer tserpav geuf-eu nuiganr anr-eu dawqmaeq nya-eu jeq biftaq-euq mae. Tiq ghaq nav-anr-aq, yasiq tsawrganr anr-eu dawqmaeq nya-eu jeq biftaq-euq mae. Tiq ghaq nav-anr-aq, jan-eu jeq bif, tiqpav na deuq-anr-aq, nar-eu deuq-anr lavsav nyani baoq biftaq-euq mae. Tiqpav na deuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya ni baoq biftaq-euq mae. Tiq ghaq nav-anr-aq, Miqyaer dawqkawq maeqnya ni lafsawq biftaq-euq mae. Tiq ghaq nav-anr-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq ngeur maqngeur laer tserpav nyani bif. Tiq ghaq nav-anr-aq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqnya ni bif. Tiq ghaq nav-anr-aq, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu khoer-euq dawqtsuif yurdov nyani biftaq-euq mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr mrnya ni bif-eu ghaq, Miqyaer-euq yawsanr tiq ghaq taef-eu lafkhoer nae aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr beugar-eu lafsawq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu-anr hawngae, aqdui yawqghaq navluf Miqyaer ngaq-anr aq jov-aer aqgeu dzerdzaq-eu baenaeq laf-eu nya laer, yawqhar yawqha aq jov-aer siqlar-eu nya. Nawr sharnoeq haw ma laq? Yawqha mrluf-eu dzoeqdzaq aqjeq le? Nawr aqjeq jeq mrnya sharnya-eu le? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mrnya-eu yawnya dawqtawvluf Miqyaer nae bif-eu mae. Miqyaer aqdui-anr bimr mawf-eu jeq-anr mrnya ni bidaef anr le-euq mae. Nawr daefle ngae nae nawr mrnya-eu jeq, Miqyaer nae nawq-anr tsaqtsov anr taq-euq mae. Teubaqda nae aqdui Aqkaqyaq tiqpav na deuq aer-eu, tsawrhaq teughaq daefle ngae nae shaqyoeq-anr keuq-eu nga. Maqngeur lawnmr-aq, aq jov-aer mrnya-eu laer aer-eu mae. Ngeur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr bimr mawf-eu jeq-anr mrnya ni bidaef anr le-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 35 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, lafmyawf lafmuv mr-eu jeq-anr tafler-eu jeq, noeqshiq noeqdov nya-eu jeq, mrdov shardov nyani, ngar Baqyeqlar-anr tserdov ghaq-awr biftaq ghaq-euq ma. Shuir pyur khawr-eu guiqshuir myawqgur deuq noeqdov mrdov nyani maqaer, arpoeq khav-eu khaqlo saer deuq jeqjur-awr guqtsof tafcof nya-eu gharduq maqaer, darkawq terbyaf deuq-anr lafshawr shawrjur nyani maqaer, lafmyawf lafmuv mr-eu gar nuideuq dawqtawvluf-anr mrnya ni maqaer, ngar aqyawf-anr yaqsiq tsawrganr deuq bif ghaq taq-euq ma laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, aqdui tsawrhaqzaq mrnya janrnya-eu jeq, tiq ghaq tirghaq nya-eu jeq maqdur-a. Aqjeq mirnae aernar, nya-eu jeq Miqyaer tiq ghaq tiqjeq bimr-awr, aqyawf-euq gar paw huiqlar manrlar nyani, tiq ghaq-anr tiqjeq tiqjeq dzaq paw bitawq-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq biflaf-eu lof-aer, aqdui yataq-euq lafsawq deuq beugar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer dawqkawq maeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lafkhoer maeq-awq. Cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, cawba-awq. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae. Nawmaf dzaq-eu maqaer, dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq ni mr-awq. Pyurshuir pov ya nyani khawf, Miqyaer nae guiqlanq bif-eu mirnae mae. Smrmuiq bimuiq larni baoq bifnaeq laf-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer mae laer tiqjawr-iq maqngaer ni noeqkeuv-awq laer, dawqmaeq yawhuiq 8 yawnyir 18 lafkhoer maqngaer ni noeqtaq-awq laer aertaq-euq mae. Nawr kharmr kharshar-eu jeq Miqyaer nae bif-eu mae. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awq. Tserbymr tiqbymr khawf, Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqkar kayir-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer mirkhanq huiqlar manrlarni, Kalizaq deuq yawqghaq navluf laejae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr aqdui mrnya-eu jeq nae bimr mawf mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, nawmaf aqyawf-euq nuikhanr mrnya ni, nawmaf khar loq-eu jeq dawqtawvluf bifnaeq laf-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui lafkhoer aqyawf nuikhanr shir-eu jeq mrluf-ur. Mqmaq maqbyav zarzir Kali yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Nawmaf tiq ghaq sar-ir tiq ghaq Miqyaer nae biftaq-euq lafsawq deuq yataq-euq lof-aer, yawmuiq paq-aer jeqhmq-awr, aqcawq gharduq gardanr coeqni ymq-awq. Mqmaq maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq anr-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr yawqjeq navluf lafkhoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqcawq jaceuq ni dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer dawqkawq maeq-awr aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq deuq khawf, Miqyaer nae bif-eu baoq-anr ghoe-awr cawba-awq. Aerkhawf, Miqyaer gar mr ngae, tiq ghaq tirghaq mrnya-eu jeq maqdur ler-a. Aqyawf ghaq aqyawf-anr geur-eu bym-eu nya-eu jeq, Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer biftaq-euq mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr gardanr bicoeq ler-eu gharduq, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf lafkhoer Miqyaer Yawsanr tiqjeq-aer jawrluf-eu garkawv siqlar mawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq nae puq haw mawr haw-euq aqjeq jeq jav te. Aqjeq jeq puq haw mawr haw te. Nawr huiqlar luf ngae, aqjeq jawr ya-euq le. Nawr jawr-awr sawr-eu aqjeq jawr nya jaeq te. Nawr mrnya khawf, dawr-eu jeq lafkhoer nae aqjeq jeq mrnya jaeq-awr, aqjeq jeq mrmawf jaeq-eu nya. Yamr-eu laq, jeqgaf-eu laq, arbof jawr yaq-anr maeq-eu saqlaq geuf-eu laq, maqngeur nar, Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu ghaq geuf-eu laq, mirkhanq doe doe-aer guiqlanq dawq maeq-eu ghaq geuf-eu laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq muiq dzaeq-eu aqmyan le. Uqshawq paw laq, uqcif paw laq, nanrghanr paw laq, yufler ngae laq, maqngeur nar, jawrnan ngae nan laq. Aqdir aernar, jawrnan laer aer-euq-aq, jawr-eu arnan maqngeur-a de. Uqduq tanqnymr-anr davler-awr, saqlaq deuq Miqyaer dawqkawq maeq gar dzawgeuf-awr, yawqha loq-eu, yawqha yawyawf loq-eu jeq Miqyaer-anr tanqsar jur-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu ciqhuiq ciqmanr naeq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arnan mae. Jawr-eu arnan maqngeur-a de. Miqyaer-anr bipov-eu arnan laer, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq arnan nanmuiq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-or, arnan nanmuiq heu Miqyaer nae nawq-euq gharduq laeqhmq taq-euq arnan pyeuf-eu khawf, uqduq tanqnymr-anr maqle ni nawr nawq-euq nuinoeq geuf geuf-aer nuigar canbyov-eu baqdanae, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu mirnae, nawr yapaq-aer ghae-eu nawq-euq guiqlanq smq-ir byov-ir jir shaw-euq mae. Heugar durni, nawr caer ka yamq tsaqlar ngae, yar myaq myaq-aer jawr nar, armyan ka jaq-eu laer te. Nawq-euq gharduq aryamq maqjeur-ir-aq laq. Myaq yamq-anr yamyaq, ka yamq-anr yaka, ghawrjaq yaeqjaq-eu aryamq-anr yaghawr yayaeq jaq-eu mae. Teugar durni, Miqyaer-anr pov-eu aryamq khawf, aryamq tsaq ngae pov, aryamq tsaq ngae aqyawf-anr povduq mawrduq-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae-awr, nawq-euq aryamq maqkeuv lar-euq yawkaq, nawq-euq gharduq guiqlanq maqdoer-eu yawkaq, Aryamq jav ngae, Miqyaer guiqlanq mrya sarya mrbaw sharbaw taq-awq. Nawr ya paq-aer ghae-eu guiqlanq yawf ngaef-aer, byawq-eu lur-eu caer-eu jeq nae taqpar. Jawrnan keuvlar nar, Miqyaer-anr uqduq yawmuiq-aer tanq. Miqyaer-anr maqpov ni-aq, aqyuif dov-eu lof-aer laev-laev-aer meuq paw taef-aer taqsaer ka. Teu-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq maqdov lar nya-a. Yawqha-euq nymr ghovkhae guiqlanq maqkeuvle-a. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr maqnar khaqni naqlaeq laeqlaeq-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-anr shaqyanq jeq dawqluf mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daef-eu nymrjir-aq, guiqlanq lofluf mae. Nuisar of jawrsar ya bawle yale mr yadzaq khawf yadawr ni, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daef-eu nymrjir-anr dawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr shaqyanq-anr nae aqjeq dzawgeuf-eu te. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngamaf yadaq-euq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf ngamaf-anr nuisar bi of-eu mae. Miqyaer ngamaf-anr nuisar bi of laf-eu lof-aer, khaeq-eu khav-eu yawqjeq navluf-anr yadaq luf-eu tsawrhaq-anr ngamaf khawf nuisar bi of nya ma. Kali yadaq-eu deuq ngamaf-euq lafkhoer myaqlar-eu lof-aer, Kali baqdanae nuisar of-eu jeq khawf ngamaf-euq lafkhoer myaqlar luf mae. Ngamaf khoerlof-aer yadaq duidui nar, nawmaf-euq gharduq nuisar of-eu jeq khawr-eu kakhof-eu jeq pyeuf taef-a. Ngamaf nuisar of nar, nawmaf khawf nuisar of taef-a. Ngamaf yadaq-eu deuq nawmaf khawf yadaq ngae, nawmaf or nar-aq nuisar of-eu khoer ya taef-a. Pawrluv aer-eu, aqyawfmaf aqsir mirkhanq-anr jawr ngae yadaq-eu garkawv heulof-aer mae. Aqyawfmaf-euq khoertav keuvle teurle-euq jeq ardzaeq dzeur-euq mirnae, maqpar yadaef mir-a laer noeqjir-euq ma. Ngamaf-anr bishir-eu gharduq yarkhaq darcaev ghaq-euq nga laer ngamaf noeq-eu ma. Aerkhawf, khoerlof-aer pyeuflar-eu khoer-aq, ngamaf yawqhar yawqha maqghoe-aer shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar nya-eu Miqyaer-anr taef-aer ghoenya lar-eu gharduq pyeuf-eu mae. Khoernav nav-aer ghae-eu shirgar keuvler taq-euq artiv-anr ngamaf-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Maeqhu paw khawf, aqyawf ngamaf-anr kakhof naeqlaf taef-a. Nawmaf guiqlanq sharnaeq laf-eu mirnae, aqyawf ngamaf-anr par kakhof naeqlaf taef-a laer ngamaf janduq taq-euq ma. Tsawrhaq ghawqmyani guiqlanq shar-eu dawq, Miqyaer-anr gaqler-awr, ngamaf-anr Miqyaer guiqlanq biflaf taef-a. Tsawrhaq ghawqmyani ngaq-euq gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar Pawrluv Miqyaer gar mr gar yapuq yamawr-awr yadaq yashaq-euq garkawv janrnaeq laf-euq mae. Teulof-aer durni, nawr ghae aqjeq-euq shaqzanq tanqpuq haw le. Nawq nae tanqpuq-eu shaqzanq-anr nae aqjeq dzawgeuf duq jav te. Aqjeq aqjox-aer tanqpuq-awr nae nawr Miqyaer-anr siqnya lar te. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqdui-anr taf-eu aqjeq jeq maeqnaeq laf-eu ta. Heulof-aer mae. Miqyaer nae yawqha-anr aqjox-aer baenaeq laf-eu nga laer siqnya lar-euq jeq mae. Tiqjeq-aq, nawr aqjeq jeq mrnya sharnya-eu te. Mrnya-eu yawnya dawqtawvluf Miqyaer nae bif-eu mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yayumq-eu mae. Miqyaer nawq-anr mrnya-eu jeq-anr nae bimr mawf-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, Ngaq-anr kakhof-eu lar Yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsarlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsarlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar-za, danrtav jawr-eu aqdui aqkar tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tanqdiq boeqloe caer laer tiqghaq, sawq maqbyawq danrtav gawqjawq.